Zoo siab yom, zoo siab kws tau ntsib nej cov kws ua niam ua txiv, mus rau cov nkauj muam nraug nus, mus rau cov kwv cov tij kws nyob rau hauv YouTube lossis daim movie no thiab yom. Ces kuv yuav coj peb los saib ib tus tshuaj, saib tus tshuaj ntawm no tus txiaj ntsig yog zoo dab tsi yom. Ces tus tshuaj ntawm no no ces nws feem coob nej yeej cog tau thiab, tiam sis muaj tej tus kuj cog tsis tau thiab. Tiam sis tus tshuaj ntawm no no ces yog ib tus tshuaj kws nws zoo heev li yom. Thiab tus tshuaj ntawm no no ces feem coob yog kuv pom cov kws nyob nram tej nraud los tej nom tej tswv kws nyob nram tej nraud luag cog tau ntau heev li na yom. Tiam sis peb Hmoob no ces peb kuj pum cog tab sis cog tsawg zos lawm thiab. Tiam sis ua ntej kuv yuav los qhia txog tus tshuaj no tus txiaj ntsig no ces kuv yuav los qhia rau peb saib tus tshuaj ntawm no kom me me peb thiaj li paub mus nrhiav. Nej saib kom me me no yom. Tus tshuaj ntawm no ces nws zoo ib yam li nkaj no yom. Ces kuv yuav coj mus saib tus tshuaj ntawm no tus txiaj ntsig na, saib nws khov tau tus dab tsi thiab nws zoo dab tsi na yom. Ces tus tshuaj ntawm no no ces ib yam li kws koj mus ua liaj ua teb no lossis koj mus qhov twg es xws li muaj tej yam kab dab tsi los tom rau koj es pheej mob mob o o tuaj na, ib yam li mob ib yam li ntsaum taum thiab ho no yom. Ces koj muab tus tshuaj ntawm no coj los, muab cov nplauj kws mos mos no xwb na, koj muab ntuj kom mos mos rau koj mam li muab coj los qhwv qhov chaw kws dab tsi tom hov ces yuav pab tau koj kom nws tsis mob lawm na. Thiab cov yog dab tsi tom es pheej o o rau koj tej tes tej taw lossis rau qhov twg los xij pem ces koj muab tus no, cov nplauj coj los ntuj kom mos mos tso, ntso kom mos mos tso koj mam li muab coj los qhwv na, ces nws yeej yuav zoo rau cov mob ntawd. Thiab tus tshuaj ntawm no nws tseem zoo rau cov tib neeg kws tej tes taw kws pheej mob es o o no yom, ces koj yuav los muab tus no coj los ntso kom mos mos qhwv, ces tej tus kws cev roj ntshav haum no ces yeej zoo thiab yom. Tiam sis nyob ntawm tus tib neeg ntawd saib nws cev roj ntshav puas haum rau cov tshuaj ntawm no thiab. Ces kuv coj peb los kawm txog tus tshuaj ntawm no li no xwb yom. Ces nej cov kws nyiam txiv yog leej twg ho paub hais tias tus tshuaj ntawm no zoo dab tsi thiab no no nej ho los qhia rau peb, peb sib cog kawm tus tshuaj no thiab yom. Es kuv los tuaj ntsib peb li no xwb. Es thov peb cov kws nyiam txiv kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua yom.